Llan ar uqerru n lemɛawna n tmurt taqbaylit, ama d imeḥbas, ama aussi d ayen akka ara d-iḍerrun akkagi, hat azekka tamurt taqbaylit tin ara ḥwaǧen kra n wedrim, par rapport ar wacu i ɣ-d-yeḍran akk-nni, par rapport ar lcovid-agi, ar unfafad-agi i yellan d win mazal iteddu di tmurt taqbaylit en particulier. Am akken tecfam ay atmaten, ad nuɣal ciṭaḥ s amezruy, ad nuɣal s amezruy, ur tettut ara ay Iqbayliyen. Veuillez réfléchir un petit peu. Tecfam en 91 mi commencé rrebrab, hedren-d tamurt n Blida, qqaren-ak tamurt taqbaylit c'est la Suisse. Mbeɛd anda d-iggra rrebrab, iggra-d di tmurt taqbaylit. Asmi yekkumaṣa unfafad-agi, yekkumaṣa di Blida, la première wilaya qui a été confinée, c'était Blida. Ass-a aussi, yeqqim-d di tmurt taqbaylit. Mais ça, c'est le vouloir du pouvoir algérien. Wagi ma qqaren le zéro kabyle en pratique. Ulac acu yellan d lɛib ma nenna-d ass-a tamurt tazzayrit tebɣa ad tessenger agdud aqbayli. Tebɣa, mačči d tamurt taqbaylit, tebɣa ad tessenger agdud aqbayli. Ihi, s wacu kan, s tegmat, s lemqadra, s yiseɣ, s nnif d lḥerma, i wakken ad nɛeddi akk i tcekkalin i ɣ-d-xedmen, nessaweḍ, nezmer ad nessaweḍ yiwwas ar timunent. Ass-a, imi d-nufa leǧnas bedden-d ar tama-nneɣ, d ayen isehlen maḍi maḍi. Soyons confiants, soyons nous-mêmes, on va arriver à l'indépendance de la Kabylie. Numen s umennuɣ, nerfed-it s yiseɣ, mačči s tkelliɣ. Aṭas Iqbayliyen i yeqqaren, aha, le MAK yettqeṣṣir, aha, le MAK d win ileɛben kan. Ass-a, agdud aqbayli yumen belli on est sur le terrain i wakken ad tewṣel timunent n wegdud aqbayli. Ad d-iniɣ tanemmirt fell-awen, tanemmirt fell-akent, i kunwi i d-yettruḥun yal tikkelt, i kunwi i yettcebbiḥen tiqaɛtin yal tikkelt, i wakken ad tbeddem ar ugdud aqbayli. Ad nkemmel deg inebgawen-nneɣ, ad tsiwleɣ i weltma-tneɣ Yamina, i yellan di le Parlement kabyle, d nettat ara d-ifken ameslay aussi, tesɛa awal-is ara tesɛeddi ama i tilawin, ama i ugdud aqbayli, ama d acu i yessewjad le Parlement aussi, balak ad d-tefk kra les détails. Ad tsiwleɣ i weltma-tneɣ Yamina. Ansuf yes-m a weltma. Tanemmirt-ik a gma, tanemmirt-nwen. Azul fell-awen s umata. Tanemmirt i kunwi d-iruḥen ass-agi. Bɣiɣ ad zwireɣ awal s imeḥbasen-nneɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ara nettut. Vive l'Algérie indivisible! Vive l'Algérie indivisible! كمل، كمل يا يمينة. برافو. Vive la Kabylie indépendante! Vive la Kabylie indépendante! Timunent i tmurt n Leqbayel! Ǧǧet, ǧǧet! Ǧǧet! Ad t-teǧǧ ad iɛic deg lkucmar-ines Lezzayer. Le cauchemar, c'est pour lui. Et l'honneur, c'est pour nous. Voilà. Donc, ad uɣaleɣ ɣer wawal-iw. Nniɣ-d amekti-inu amenzu ad iruḥ i yimeḥbas-nneɣ n tlelli, i yimeḥbas i yessufrin akked tfamilt-nsen, i yellan deg lḥers, i yellan deg la souffrance. Bɣiɣ ad sen-d-iniɣ, aql-aɣ di tama-nwen, aql-aɣ nekkat bac ad teffɣem deg leḥbas n Lezzayer tamhersant, aql-aɣ ar tama n twacult-nwen, ala taǧǧit ur ken-ttaǧǧan ara. Awal wis sin, ad hedreɣ f ayen i iḍerrun ussan-agi deg tmurt n Leqbayel concernant la Covid-19. Yal yiwen, yal yiwet, ahat yesɛa, ttawḍen-as-d lexbar di taddart, di tudrin, di temdinin. Leqbayel atnan ttmettaten, ulac imukan deg sbiṭarat, ixuṣ l'oxygène, lḥala ur tessefraḥ ara. Bɣiɣ ad d-iniɣ i Leqbayel, tadukli-nneɣ, la solidarité-nneɣ, elle est plus que nécessaire ass-agi. Twalam les Tunisiens, ils ont